Ndefwaya ukumutotela mwe babomfi ba kwa Lesa. Pa kashita kano eko mwingakwata ukumfwako amashiwi ukufuma mu cipingo ca kwa Lesa. Ukulingana ne nshita iyo tufikilepo ne yo twikelepo, ifintu nafifika pa kwafya. Kanshi ukushili ukusoka abantu no konaika kwakula. Ndefwaya ukulanda pa mashiwi pa numa ya kupepa kuli Kabumba Lesa wesu ayanono fye. Natupepe. Lesa wesu, mwalitemwa icalo, e mulandu wine mulacisoka no kucebaula, pantu tuli bantu benu. Na pa pene mwalatukalipila no kumfwa muli Kristu Yesu. Amen. Amashiwi eyo ndefwaya ukulanda eyo Kabumba ansuminisha ukutila webeko ku calo. Epute filatoola umupanga, cishibe ifileisa mu kukitika mu calo. Nalaesha ukulondololapo fye mu kashita akanono pa mutwe uletila climate change. Mu Cibemba icashika uletila ukucinja kwa fintu nangu inshita, elyo aba Kisungu batila climate change. E climate change nakale yalecinja, te lelo line fye yaisa. Nomba nga takuli bashimapepo ukulanga umulumbe ifyo icalo calecinja kale, abantu balamona ifilecitika mu calo kwati fya nyuwani, kanshi nakale eko fyali. Twalaesha ukumona ibuku lya kwa Hosea chapter 4 verse 6 apaba amashiwi ayaletila, nshayabelenge, nalalondolola, nalabelenga, ninkwata ama chapters eyo nalabelenga bwino bwino pa kutwendele bwino mwabona nemo. Paba amashiwi ayakutila abantu bandi baonauka ukwabula ukwishiba. Abantu ukushili ukwishiba balonaika. Elyo nga takuli abakubeba baonaika. Natubale tumone Yesu elyo ali pa calo, abasambi balemukonka ku mbali, nga mwabelenga Mateo chapter 24, ukumwipusha ukubasokolwela ifya nkama ifili no kupona mu calo. Na Yesu alebasokolwela, talebafisa ico baleya ku mbali. Nomba ilelo fwebo twalaya kuli banani abengatusokolwela ifilecitika mu nshiku sha kulekelesha ishi? Twalaya kuli bashimapepo ebengatusokolwela ifya nkama, efiletwebe buku ilya kwa Malaki chapter 2 verse 7. Bashimapepo ebengasokolola inkama. Amos chapter 3 verse 7. Shikulu talafyalafya kano abalasokolola icankama ku babomfi bakwe. Balepilibula ati ababomfi ba kwa Lesa nga tabemine ukweba icalo mu kupama, abantu baonaika. Icibanda nacipama, ababomfi ba kwa Lesa tabalepama. Ninshi cilepilibula ukweba ati abantu ba kwa Lesa baonaika ukwabula ukwishiba. Ifintu ifileisa mu calo, icibanda cilesunka amabuteko, cilesunka ishamfumu, cilesunka na bekala mushi ku kuleka abantu balobe. Nomba kanshi Hosea atila shani? Abantu bandi baonaika ukwabula ukwishiba. Ifintu ifileisa mu calo tatufishibe, eco baonaika ukwabula ukwishiba abantu bandi. Nga ca kuti abasambi baipushe kuli Yesu, ifwe natukwata ishuko lya kubaipusha kuli bashimapepo. Fyonse ifilecitika fyalilembwa mu cipingo, bashimapepo teti bakane ukufishiba. Kuti bafishiba. Ukufyalwa kwa kwa Yesu balikwishibe, ne fi fine nabafishiba mwe babomfi ba kwa Lesa. Ndefwaya myebeko panono icilye ico beta ukutila PAC caikele mu 2015 ukutampa ukulanda pe lyashi lya climate change. Ici cilye ca PAC ciitwa ukutila mu kulefya kwa malembo the Paris Climate eh, Agreement, the Paris Climate Agreement. Ici cilye caikele mu 2015 ukutampa ukutontonkanya twalakontolola shani abantu pa mulandu wa fintu filecinjacinja, imyela ilecinja. Nga ca kutila basayansi kuti basakamana webo na nebo, cinshi tatwasakamanine ukwishiba finshi ifintu fyafikila pa kutampa ukulacinja mu mulungu wa calo? Babomfi ba kwa Lesa, ifi fintu fili no kupona. Climate change ili no kuleta ubwafya. Climate change ya kubalilapo yatendeke mu Edeni ilyo Lesa abuulile icalo acibumba, abuula na Adamu kumubika mwibala. Emo atampile climate change. Adamu baleikala ubwanalale, akasuba balefimba no bukata, na fimbi ifyo Lesa abasambilishe ukutila bamoneke mu bukata. Ilyo bafulungenye ifintu, Lesa afumyapo bulya ubukata, climate change. Ifintu fyatampa ukumena ifya ifyo tafyali mu order. Ifintu fyatampa ukumena, Adamu atampa ukulalaswa ne myunga iyo tali no kulaswako. Climate change, akasuba kalamoca. Ifyo alefwala nga afwala amabula yauma. Climate change ya number 1 yatendeka. Climate change ya number 2 yatendekele pali Noah. Noah takwali mfula, fube fube e yalemesha ifya kulya. Kabili fube fube e yaletapilila ifya kulya. Icalengele kutila imfula ise iseko, Lesa acinjishe umwela, kwafuma umwela ushaleleta imfula, kwaisa umwela uwaleleta imfula. E climate change ya number 2 eyo Lesa acinjishe. Pa mulandu wa nshi Ukutendeka chapter 6 verse 1. Teti nebo abantu bekalile mu kuluba, nebo ndi Lesa bena bantu fye. Climate change yacinja. So lu fyacinja ifi filepilibula ukweba ati Lesa lyonse pa kucinja ifintu ninshi inkulo yafika pa konaika sana. So napa pene icalalenga inkulo ino itole umupamba no kucinja ni pa mulandu wa climate change, wa kukanaumfwa ku calo ifyo icalo cilya cileonaika no kuya no kubona Lesa ngo kuba uwasuulwa. Kanshi climate change ilelenga fwebo ukusambilila ukweba ati inkulo naifika pa kukana ukumfwila Katula. Kanshi climate change kuti yakula. Natubale tumone cinshi cingalenga climate change ukonaika. Amalango, Deuteronomy chapter 28 verse 21. Amalango yalatweba shani? Chapter 28 verse 21. Pali amashiwi aya mwabutemwiko. Yehova akalambatika muli imwe ifikuko akasuke amupwishishisha mpaka ilyo iyo amupwishisha pa mpanga iyo muleingilamo ukuikwata. Yehova akalambatika ifikuko. Nga mwatampila mu verse 1, Lesa alepaala. Mwatampila mu verse 15 ukwisa panshi, Lesa acinja ipaalo ngati mwakana ukumfwa. Ifikuko fili no kutulambata. Eco climate change kuti yaisa mukati ka calo. Amalwele kuti yaisa yapusana. Icileleta amalwele aya pa mulandu umwela naucinja. Icaletele imfula pa Noa, Lesa acinjishe umwela. Icalengele Adamu batampe ukuisanga ukutila tabali abalungama, Lesa acinjishe imyela. So pali lelo icilelenga ukutila ifi fyonse fimalwele fileisa, abantu amabala yaleuma, na fimbi fileisa, ni pa mulandu wa climate change. Ifwe natuleka ukumfwila Lesa. So kanshi ifintu fileisa ifya kupapa. Natwamba ukufuma mu nshila ya kwa Lesa no kutampa ukukonka imilungu imbi. Kanshi climate change kuti yacinja. Amalango yatweba ukweba ati nga cakutila tamumumfwilile, nkaleta ifikuko mukati kenu mwebo, na pa mpanga iyo ndemipela nkaletamo ifikuko. Kanshi mulesasanga ukweba ati ifikuko ifileisa impanga Lesa eyatupela, natufuma mu bwaishiko bwakwe, climate change yamoneka. Nomba ikyalo tacakakwebya ukweba ati icilengele ifi ni Lesa. Kaili nabo balisambilila amano yabo ayengi, so balefwaya balumbukwe nabo ku calo. Ebeni abantu icishinka ba sayansi, mwilaangala. Mubebye abantu icishinka ukuti impela fye naifika, pantu nemwe fye mulekopa fimo nafitampa ukumipesha amano. Ifintu ifyo mulemona mukati ka bamashini benu nafitampa ukumipesha amano. Nomba instead mweba fye abantu ukutila mwe bantu ba kwa Lesa, impela naifika, Lesa nafika fye pa kufwaya ukonaula icalo, ububi nabutilisha. Mwalatampa ukubepa abantu ubufi, iyo twaikala, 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 pakutila tusange ifi, tusange ifi, mwe buteko. Ebeni abantu icishinka ukutila Yesu Kristu aleisa. Mwilaba ukubapo kwenu ni Lesa uwabibikapo. Te mulandu nangu fye mupepe imilungu imbi, mwikashela ba Lesa bambi, lelo mwishibe ukweba ati abo ba Lesa benu balemipoosela fye inshita no kumitumpalika, lelo uwabibikapo ni Lesa. Mwe bali mu fifulo fya buteko, ishibeni efyo muleba abantu, mwilatampa ukutumpika abantu. Bebeni icishinka ukweba ati impela ya calo naifika fye pa kupwa. Ifyo mulemona mwebo namwishiba ifingi, ne fileisa mu mulumbe wa cino calo namufishiba, ne fibelememo. Nomba muleshinga abantu bata kukuleka babitemwe, ngo kulenga abantu bacite shani? Beshibe climate change mwe bantu ba kwa Lesa eko yaba, kabili kale yatendeke. Cinshi cingalenga? Mateo chapter 24 verse 37, pali amashiwi aya kulenga climate change nishi ingeshila mwe babomfi ba kwa Lesa. 24 verse 37, pali amashiwi aya 37: ifyo inshiku sha kwa Noa shali, efyo kukaba no kwisa kwa Mwana wa Muntu. Pantu ifyo cali mu nshiku sha shilya pa ntanshi ye lyeshi, abantu balelya no kunwa, baleupa no kuupwa. Bushe muleumfwa? Ifyo shali inshiku sha kwa Noa, efyo shalaba ne nshiku sha Noa. Abantu baleupa, baleupwa, paka ilyeshi lyafikile, Lesa afike pa kucinja climate change. Ifyupo fili mukati ka calo ca Zambia, mukati ka fyalo fyonse, tafili fyupo ifituntulu. Fyupo ifilelenga Lesa ukufulwa no kumfwa ukulunguluka no kulenga Lesa atampe ukucinja ifintu pa kwangufyanya. Kanshi imwe babomfi ba kwa Lesa, climate change yalaleta ubwafya mukati ke sonde lino. Lekeni mwe babomfi ba kwa Lesa bonse twishibe ukwebo kweba ati Lesa icaletele ifi ifyupo tutampile ukuupwa, ifyo cali mu nshiku sha kwa Noa, efyo calaba na nomba. Basayansi balitumpike abantu pali Noa, efyo tulemona umuulu tawingamonekapo fye icili conse. Lelo ilyeshi lyafikile no konaika abantu. Fimbi finshi ndefwaya ukumyebako mwe babomfi ba kwa Lesa mu mulumbe wa cino calo? Efyo mwaba. Mu 1800 abantu bafikile impendwa 1 billion. Mu 1930 bafikile 2 billion. Mu 1974 4 billion. 1999 6 billion. 2011 7 billion. 2021 7.8 ne mpusho na shimbi amamilioni. Abantu baleya balefula. Icile tulangilila ukuti ukufula kwa bantu ni climate change. Ukufula fye kwa fwe bantu ni climate change. Icalengele pali Noa abantu bona ico Ukutendeka chapter 6 verse 1 ni pa mulandu balifula, Lesa acinja inshita. So climate change ilacinjishiwa pa mulandu wa nshi wa abantu ukufula. Abantu nga bafula na mano yafula. Ifilecitika lelo fya musele. Finshi fimbi fishibilo ifyo twingabwenako ukutila abantu kuti batendeka ukufula? Nga twabelenge ibuku lya kwa Hosea chapter 4 verse 7, mumfwe amashiwi ayalimo muli Hosea chapter 4 verse 7, mwe babomfi ba kwa Lesa. Mashiwi shi yali muli Hosea chapter 4 verse 7? Pali amashiwi aya: "Umwabela ubwingi bwabo, efyo babembuka kuli ine." Hosea aletweba ati ukufula, nga twafula, ubwingi bwafula, ulubembu lwafula. "Umwabela ubwingi bwabo, efyo babembuka kuli ine. Ubukata bwabo basangula ukucendwa. Balye fya malubembu fya bantu bandi, na mapulu yabo eko babike imitima." Bushe mulemona icalo cilebepaika abantu ukutila abantu balina ukukwata umutende? Kateka tetuleta umutende, nobe we uli mu muteko tetuleta umutende mu calo fye conse. Uwingaleta fye umutende ni Kristu. Fyonse ifyo muletukuta tafyakaletelepo umuntu umutende. Nomba icikalamba ico tuleba cakweba Kristu ukutila impela ili no kusa mwafika pa kweba abantu icishinka ifyabo ubwingi bwabo na mapulu yabo. So ukufula kwa bantu kwalikwata ubwafya, ecilelenga climate change ilelo pa mulandu wa nshi wa bantu ukufula. Abantu nabafula. Cinshi abantu bafulile mwi samba lya kasuba? Ifya kukonkela nafifula, imifwalile yabipa, imilile yabipa, imilandile yabipa, imyendele yabipa, ne mimonekele yabo yonse yabipa. Kanshi ubu yafika pa kubipa, Lesa eba ati efyo nabo bakonaika. Abomfi ba kwa Lesa, icalo cino cili no kutola umupamba ukwabula ukuposa inshita. Tufike pa kucinja no kumona ukweba ati cifulo ukwete tacakakupeele umweo, indalama ukwete tashakakupeele umweo, ne ng'anda ukuulile tayakakupeele umweo. We cikakupeela fye umweo ni Kristu. Kuti waba kateka ne mpeto wa fye shonse waba. Nomba wilaba Nebukadinezari bamusangwile ukuba ishilu nangu ukuba inama ya mpanga pa myaka 7. Tacali ca nseko. Nobe wine kuti wasanguka. Wisamwa na malila ya cino calo. Ifi fili ukwishiba. Kuti twaishiba shani ukutila kabili ifi fintu fyafika pa kutelanka? Roma chapter 1 verse 26. Abantu nga batampa ukufika pa kuupana abaume n'abaume, ifintu fyashupa. Abanakashi n'abanakashi, ifintu fyashupa. Ilyo icalo cileya, mutekanye mwe balesaina ifya kusainasaina. Mukafika pa kusaina ulubembo ulo Lesa akafika pa kufulwa no kukanda icalo. Abantu kufika pa kutampa homosexual, baonaika. Tutekanye tulesaina ifya kusainasaina, twishibeko tulelola. Icalo cino calaonaika. Abantu balelwisha ukupwa, balelwisha incito sha pamuulu nabalaba Lesa. Lelo mwishibe ukweba ati ulu lubembu lwa kupwa n'abaume n'abaume lubembu lumo lwabipa ulo Lesa alafika pa konawilapo ishi inkulo ino. Finshi fyalengele uwabalilepo ifyalengele Lesa ukufulwa pa namba 1? Nga twabelenga Ukutendeka chapter 4 verse 19, mwaliba ilyashi lya muntu wakuti ati Lameki. Lameki ewatendeke ukuupa impali. Ilyo atendeke ukuupa impali, Lesa alifulilwe. Mumone abanakashi mukwete, umone ifyo umukashi obe aleishanya, umone umulume obe ifyo aleishanya pa fyupo ifyo upile, pa mpali esho, pa balume, pa baume bopalike. Bwelela mu nshila, cibusa wa kwa Lesa. Icalo cino calatola umupamba. Ndekweba ukweba ati ukucinja kwa climate change. Iyi muleumfwa, icalo cileya cilelufya abantu. Ilyo balebika ifya kubika mu lwelele, ba sayansi, ilyo baleleta ama network, epo weekend network ilepita. Ifikope uletamba, ba foni tukwete, bonse aba network baleleta bakulufyanya umweo. Kanshi webo cibusa, ndekupapata. Ishiba ukweba ukweba ati ukuchinja kwa climate change, Lesa alefwaya iwe na ine twiluke. Ukwisa kwa malwele ya ba corona, Lesa alefwaya iwe na ine twiluke. Corona teyingateka imfine Lesa. Eco amapepo yabo nangu tulepepa aya calo, natukolongana mu fikulwa ifyaluma umutengo, Lesa tengayaposa kwa mano. Pa mulandu wa nshi tulesha icishinka, tuleya mu kupepa ifya bufi. Efyo tatwishibe. Corona teti Lesa alete corona iya kulenga ukonaula abantu. Lekeni corona ibe lisambilisho ku bantu ukwishiba uko bati mwitampa ukucusha abantu pa mulandu wa corona. Lekeni abantu bapepe Lesa wabo umwabela ukufwaya kwa kwa Lesa. Lekeni abantu beshibe Lesa, pantu ifi fimalwele mwafileta fye, te fimalwele fya kwa Lesa. Mulandu wa kukanaumfwa. Climate change yaleta ubwafya. So twishibe ukweba ati Lesa engatupala pa mashiwi ayo twaumfwa, no kwishiba ukweba ati amalwele yonse yaleisa muleyaleta fye, tuleyaleta fye pa mulandu wa kukanaumfwa. Ifi tulingile twafishiba. We uletina corona no kutila ukuba pa mulandu wa corona, ishiba ukweba ati aba climate change baleisa mu calo ni pa mulandu wa kukanaumfwa. E kusosa kwa kwa Lesa umwine muli Deuteronomy chapter 20, 20 verse 21. Aya mashiwi kuti mwayabelenga mu mutima nteka. Ifintu fileisa ifyakosa, kanshi tubweshe amano no kwishiba Lesa ifyali. Nebo e mashiwi Lesa acindombelesha ukutila sokako icalo. Epo umupamba taulaisa, pantu Lesa talafyalafya, alabala asokolola icakaba. Ebako abantu ati amalwele baletina, nebo nshileyasakamana. Bashimapepo natwebe abantu icishinka no kuleka bapusuke. Ndefwaya tupepe mwe cibusa cenu. Lesa wesu, imwe mwaisosela, lelo umupashi wenu lekeni utungilile mu bantu bomfwe, elyo twalapusuka mu nshiku sha kulekelesha muli Kristu Yesu. Amen.